بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, sa size la, kouma Shaytan li detrir nou bann bon aksion. Normalman, Shaytan li fer nou fer bann dezobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran finn explike, dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Shaytan li pous enn dimoun pou fer bann pese, zina, gambling, bann betiz parey, ribat, kokin, krim, ladrog. Me enn dimoun ki dan din, enn moumin, enn dimoun pie, normalman, li res lwin avek tou sa bann gran pese. Enn dimoun ki pie, li fer ibadat Allah, li fer so salat, li fer tahajjud, li lir so Koran, li lir so bann azkar, li gard roza lindi, zedi. Sa dimoun la, li pa inposib, me selman sa lor 1000, kapav enn fer bann betiz. Me leres la, ou pa pou trouv zot sa kalite dimoun dan Champ de Mars. Ou pa pou trouv zot dan diskotek. Ou pa pou trouv zot pe bwar. Ou pa pou dir ki zot finn fer bann kiksoz ki haram. Me eski Shaytan les zot? Non, Shaytan pa les zot. Shaytan ena enn lot lapros avek bann dimoun pie. Bann dimoun ki pie, ki fer bann bon aksion, Shaytan ena enn lot lapros. Si li pa pe kapav fer ou fer pese, fer bann haram ki Allah subhanahu wa ta'ala finn interdir ou, li vinn koronp ou bann bon aksion. Li koronp ou bann bon aksion, ki sa bann bon aksion la, li pena okenn valer. Dan trwa fason, dan trwa fason, Shaytan li koronp nou bann aksion. Sa Shaytan ki'nn fer serman avek Allah ki li pou egar nou, li pou amenn nou dan lanfer. Li enn lennmi pou nou, li enn lennmi deklare pou nou. Shaytan, avek bann dimoun ki dan din, li ena trwa kiksoz ki li fer avek nou. Nimero 1, Shaytan li vey nou kan nou fer enn ibadat. Kouma nou pou al fer enn ibadat? Salat. Nou pou al lir Koran. Nou pou gard roza. Nou pou fer tahajjud. Kouma nou pe al fer enn ibadat, alor, Shaytan li trouv nou li. Kot nou, nou pa trouv li. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم." Li avek so fami, so tribi, li trouv zot, insan, kot la zot pa trouv Shaytan. Savedir li obzerv nou, ki nou pe anvi fer. Li ekout nou bann parol. Li ekout nou parol ki nou dir avek nou labous, ena mem bann oulama dir, bann parol ki nou dir avek nou leker. Shaytan ena kapasite pou ekout sa parol. Alor, kan nou finn desid pou fer enn bon aksion, nou pe al lir Koran, oubien nou pe al fer salat, mo pe anvi fer tahajjud zordi. Premie latak de Shaytan. Premie latak de Shaytan, li vinn avan ibadat la. Avan ki nou fer ibadat la, Shaytan fer enn latak lor nou. Alor, kouma Shaytan fer enn latak lor nou? Shaytan, li fer enn latak lor nou par detrir nou lintansion ki nou pe al fer sa ibadat. Shaytan, li atak nou lintansion. Parski tou bann ibadat baz lor enn lintansion. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Innamal a'malu binniyat." Tou bann aksion, li baz lor enn lintansion. Kan nou pe fer enn ibadat, ki nou lintansion? Nou lintansion, se ke nou pe fer sa pou fer Allah plezir, nou pe fer sa pou Allah satisfe avek nou, nou pe fer sa ibadat pou Allah, atraver sa, li gagn pitie lor nou, nou pe fer sa ibadat la ki atraver sa, Allah, li pa met nou dan lanfer. Sa se bann lintansion pou lakel nou pe fer ibadat. Ninport ki ibadat, se sa lintansion ki nou fer. Nou fer sa akoz pou nou gagn benefis avek Allah, pou Allah pardonn nou, pou Allah gagn pitie lor nou, pou Allah protez nou kont pinision de lanfer. Shaytan, li vini, li detrir nou lintansion. Li sanz nou lintansion. Kan Shaytan sanz nou lintansion, li fer nou lintansion vinn pou enn lot apar Allah, sa ibadat la, li pena okenn valer devan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan hadis qudsi, ki trouv dan Bukhari, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ana aghna ash-shuraka'u 'ani shirk." Mo pli lwin de tou bann asosiasion. Asosiasion, partnership. Allah dir, mo pli lwin de tou bann partnership. "Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri." Selwi ki finn fer ninport ki bon aksion, ninport ki aksion, li'nn asosie ladan avek mwa enn lot. Parski tou ibadat nou bizin fer pou Allah. Selwi ki fer enn aksion, li asosie enn lot ladan avek Allah, savedir li fer sa ibadat la pou li gagn benefis avek enn lot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Taraktuhu wa shirkuhu." Mo kit li avek so asosiasion, mo kit li mwa ale mwa. Ki vedir Allah, li pa pran sa aksion la. Li pa konsider sa aksion la. Li rezet sa aksion la. Eski kapav sa? Enn dimoun li fer enn ibadat pou enn lot apar Allah? Nou insan nou, nou res touzour imin. Nou bizin vizilan. Parfwa arive Shaytan, li soufle dan nou lespri kan nou pe fer ibadat. Li soufle dan nou lespri kan nou fer ibadat, li fer waswasa avek nou. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bann ki soufle dan leker. Waswas vedir ki li met bann move panse dan nou lespri. Par exanp, mo dan masjid tousel. Mo pe lir Koran. Mo'nn vinn masjid, mo ena enn ti letan, mo lir Koran. Shaytan trouv nou pe lir, oubien mo pe sorti, mo pe vinn masjid pou lir Koran, mo'nn vinn masjid boner. Shaytan trouv mwa pe vinn masjid boner. Savedir mo pe al fer enn ibadat. Ki li fer? Kan mo pe marse, li koumans soufle dan mo zorey. Get sa bann la. Plito to mem, get sa bann la. Get sa bann la. Li pe travay mem li. Li pe galoup deryer dounia mem. Get sa bann la. Pe dezobeir Allah. Sa bann la pe perdi zot letan, pe gaspiy letan faver Allah. Plito mo mem, li fer ou santi ou koumsi vreman ou meyer ki lezot. Sa santiman de siperiorite la, se latak de Shaytan sa. Nou tou, nou bizin gagn sa enn zour. Apre enn bon aksion, mo santi mwa, koumadir, mo inpe spesial, mwa. Mo'nn fek fer tahajjud zordi. Mo santi mwa, koumadir, mo'nn vinn inpe spesial devan Allah. Kone ki se waswas sa. Waswasa Shaytan sa. Kouma ou santi ou spesial, se waswasa Shaytan. Parski an realite, frer an Islam e ser an Islam, ninport ki ibadat ki nou pou fer, tou nou ibadat kas-kase. Pena okenn ibadat ki nou fer bon. Pena okenn ibadat ki, kan nou pe prezant sa devan Allah, li finn vinn omwin minimem akseptab. Nou ibadat pa akseptab, nou. Sitan ena defo ladan. Sitan ena mankman ladan. Personn so ibadat pa spesial. Alor, kan nou santi nou spesial, Shaytan, vedir, se latak de Shaytan. Parski apre salat ki nou dir? Pou montre ou, vedir ke Allah pe fer ou rapel ki ou ibadat ki ou'nn fer la, la, ou'nn fer li parski Allah inn dir ou fer li, me selman ou pa'nn realiz kantite ki Allah finn dir ou. Ki ou dir kan ou fini fer salat? Astaghfirullah. Ou'nn fer pese la, kan ou'nn fer salat, kifer ou dir astaghfirullah? Normalman, kan nou fer enn pese, nou dir astaghfirullah. Me kifer apre salat, nou dir astaghfirullah? Parski definitivman, ena bann fot ladan. Si Allah pran kont avek nou dan sa bann salat ki nou fer, be nou pou gagn problem. Nou pa'nn ariv sa nivo perfeksion dan nou salat. Akoz sa dir, Allah, pardonn mwa. Mo'nn fer salat pou twa, ya Allah, mo kone ena mankman ladan. Astaghfirullah. Oh Allah, pardonn mwa. Pardonn mwa, mo feb. Sa se santiman di krwayan. Li santi li ki li'nn fer ibadat la, me selman li kone si Allah pa gagn pitie lor li, "Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Savedir sa santiman la ki vre santiman enn krwayan. Fodre pa ki nou santi nou spesial apre enn ibadat. Fodre pa nou ariv sa. Pou set rezon ke enn dimoun, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so zizman le zour di Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala alor dir bann anz, "Mo esklav la, la, met li dan Jannat. Met li dan Jannat parski mo ena pitie lor li. Par mo pitie, met li dan Jannat." Li dir, "Be Allah, li inosan li, isi kot li kone li." Li dir, "Be Allah, tou sa, konbien bann ane, plis ki de, trwa siek li'nn fer ibadat Allah. Pa enn zour, pa 10 an, pa 100 an, kitfwa 300 bann ane li'nn fer ibadat pou Allah." Alor li dir, "Allah, be 300 bann ane ibadat, pa samem ki sa kantite ibadat la ki pou amenn mwa dan Jannat?" Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir bann anz, "Ziz li, fer so zizman." E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Selwi ki et zize, li gagn destriksion. Selwi ki Allah pou ziz li kouma bizin, li gagn destriksion. Li pa pou pase, zame." Pena personn, pena personn lor dounia ki kapav pas dan Allah so tes. Personn. Zis Allah fer lese ale. Allah pa ziz kouma bizin. Sinon, tou rant dan lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala dir bann anz, "Be ziz li. Fini prepar so zizman." Pou sak parti nou lekor, nou bizin ena enn remersiman. Si Allah inn donn mwa sink ledwa, mo bizin remersie Allah pou sa bann ledwa. Mo bizin remersie Allah pou mo lipie. Mo bizin remersie Allah pou mo zorey. Mo bizin remersie Allah pou mo lizie, pou mo lespri, pou mo lekor, pou mo lasante, pou mo letan, pou mo lavi. Kantite faver Allah inn fer lor nou. Pou sak faver, nou bizin remersie Allah. E sak faver ena enn kantite remersiman ki mo bizin pou kapav vreman remersie Allah pou sa faver la. Par exanp, sak faver li vo enn gro soz sa. Par exanp, ou al dan laboutik, sak item ena enn pri, sak faver ena enn pri. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir bann anz, "Be mezir pri lizie, ziz li pou so lizie enn kout." Kan inn pran so lizie, so faver, faver lizie trouve, so pri remersiman konbien? Pran so, tou so ibadat ki li finn fer pandan 300 bann ane. Pran sa, donn sa pou mezir li. Lizie so faver manke. So pri manke. Pa ankor ziz zorey, leker, larzan, letan, pa ankor ziz, zis lizie. Savedir la, zis lizie li pa'nn remersie Allah. Tou so ibadat inn fini. Kot li sipoze ale? Lanfer. Lerla kan li'nn realiz ki kalite vreman insan li feb, li pa pou kapav remersie Allah, lerla li dir Allah, "Bal bi rahmatika ya Rab." Non Allah, aster mo kone, se to pitie ki pou amenn mwa dan Jannat. Se to pitie. Savedir ke fodre pa enn dimoun li les Shaytan anbet li pou al fer li krwar li espesial. Tre danzere sa. E sa enn latak, si ou vey lor ou, ou pou remark li. Ou pou santi. Enn lot Enn lot latak ki Shaytan fer avan ibadat la mem, avan ibadat la mem, tou dimoun kontan, dimoun pans bon lor li. Li normal sa, e bizin koumsa. Bizin koumsa. Ou pa sipoze les dimoun pans move lor ou. Ena boukou dimoun dir, "Ayo, mo pa gagn traka dimoun, mwa enn fwa Allah konn mwa." Non, non, to fer erer. Enn mizilman pa koz koumsa. Enn mizilman, li bizin pran kont so loner. Li pa les dimoun, li fer tou so mie pou dimoun pa pans move lor li. Fos dialog sa, hein? Enn fwa Allah konn mo lintansion, enn fwa Allah konn mwa, mo pa gagn traka dimoun. Fos. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li ti pe koze ek so madam. Li ti pe koze ek so madam Safiya radiyallahu anha, dan nwar, pandan i'tikaf. Pandan i'tikaf, so bann madam ti pe vinn get li. Li koz koz ar zot, kan pou al kit zot, li al kit zot ziska devan laport masjid. Kan li pe koz ek so madam, de sahabi pe pase dan nwar. Pa ti ena lalanp, pa ti ena nanye, som, pa trouve. Me selman tann, kisannla pa konn lavwa moubarak Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Tou dimoun kone. Zot tann li pe koz ek enn madam. Zot anbarase, pou pa anbaras Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot presipite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "E, intel, atann, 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 mo madam sa, mo madam sa." Bann sahaba la dir, "Subhanallah, ya Rasoulallah, nou pa'nn pans okenn move lor twa." Vreman, bann la pa'nn pans move lor li. Me la pe montre nou enn leson ladan. Sa leson la, se ke nou bizin pa ouver bann loportinite pou dimoun pans move, me noumem ki pran tor. Si dimoun pe pran nou pou enn voler, nou pe fer enn kalite kiksoz ki nou pe kre sa posibilite ki dimoun trouv nou enn voler. Me noumem ki an tor. Nou bizin pa les dimoun pans move lor nou. Savedir nou, nou bizin, antan ki krwayan, swagn nou limaz, tan kapav fer dimoun pans bon lor nou par nou bann aksion ki nou fer. Me selman, eski nou fer aksion, nou lobzektif se ke dimoun trouv nou espesial, dimoun trouv nou bon, dimoun trouv nou extraordiner? Sannla non. Nou protez nou loner, nou pa les dimoun pans move lor nou. Me selman nou pa fer bann bon aksion expreseman pou dimoun trouv nou bon. Fodre pa nou fer sa aster. De kiksoz diferan sa. Mwa, mo pa fer bann aksion ki dimoun kan trouv mwa, trouv mwa move, trouv mwa vakabon, trouv mwa voler. Me selman kan mo fer ibadat, fodre pa mo al rod dimoun pou fer dimoun trouv mwa pe fer ibadat, pou dimoun dir, "Sa, li enn parezgar sa. Sa, li enn dimoun pie sa. Sa, li zenere sa. Sa, li enn gran dimoun sa." Fodre pa mo al fer sa. Shaytan pou fer nou fer sa. Nou pe lir Koran, mo ena enn zoli lavwa, mo ena enn zoli lavwa. Pa ti ena personn dan masjid. Mo ti pe lir enn lavwa normal. Mo tann laport ouver par deryer. Mo tann, ps, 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 kouma de trwa dimoun pe vini. Intel, mo tann mo non tou. Ki mo fer? Shaytan koumans met sa dan mwa la. Sa waswas, sa soufle dan mo leker. Lir ta, to ena enn zoli lavwa. Lir, lezot tande to lavwa. Faver Allah lor twa sa. To ena enn zoli lavwa. Montre zot to lavwa kouma zoli. La mo koumans anbelir mo lavwa. Mo koumans lir avek tou sort kalite ler. Sak verse mo lir kouma tel imam, tel imam, mo koumanse. E sirtou mo tande bann la dir, "Extra sa, hein." Sirtou mo tann sa, extra sa. Ala mo pli ankor anbelir mo lavwa ankor. Sa se latak de Shaytan. Li fer ou swaf parol bann, swaf eloz insan. Fodre pa nou swaf eloz insan. Oubien mo kontan fer lasarite. Toulezour mo fer sarite. Enn zour, kan mo fer lasarite, be, mo tir enn gro biye, enn biye 500 pou donn enn kala. Anmemtan, mo trouv enn dimoun pe pas enn mousalli, oubien mo trouv imam, oubien mo trouv intel. Sa ler la, mo koumans ouver biye la. Mo abitie met li dan so lame koumsa, mo koumans ouver biye la. Non, imam bizin trouv mo enn bon dimoun. Omwin imam kone mo enn bon dimoun. Mo ouver biye la pou imam trouve ki kalite biye mo pe done. E get Shaytan ki li fer avek mwa la. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Shaytan, li anbelir mo aksion. Li met dan mo lespri, to kone, be, imam bizin to kone to enn bon dimoun. Parski demin, li bizin kone kisannla fer swalat deryer li. Li kamarad ar twa, omwin li kone to enn bon dimoun, to enn dimoun pie, li kapav fer twa konfians. Be montre li to enn dimoun de konfians. Shaytan, li anbelir sa aksion ki ou pe fer, riya. Sa aksion la apel sa riya. Riya vedir fer travay pou lizie dimoun. Swaf konsiderasion avek dimoun. Soum'a avek riya, mo fer kiksoz pou dimoun tande, mo fer kiksoz pou dimoun trouve. Sa se latak de shaytan. Li fer ou lir fo. Ou pe fer salat. Ou abitie fer salat, pa ti ena personn dan masjid, fer de rakat. Dan 1 minit edmi, ou fini fer de rakat, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal Azim, ou bliye, ou pe ale vit vit. Me selman depi dimoun inn rantre, ou ti abitie fer salat 2 minit, ou ibadat inn vinn 4 minit. La ou koumans pran kont, ou fer roukou bien, ou leve bien, kan pa ti ena personn, ou ti pe leve pile. Poz ou kestion, me kifer ou koumans amelior ou salat la? Kifer? Non, atansion, dimoun trouv mwa, mo enn dimoun, vedir, an dezord, oubien mo enn dimoun ki neglizan dan mo salat, fer salat bien pou dimoun la trouv mwa, mo enn dimoun drwat. Sa se riya. Shaytan, li fer ou fer bann aksion pou ou swaf ki dimoun fer ou eloz. E sa, li tre grav. Le zour di Qiyama, le zour di Qiyama, trwa dimoun ki rant dan lanfer. Parmi bann trwa premie dimoun ki rant dan lanfer, enn qari, enn alim, enn bienfezan e enn mujahid. Ena riwayat dir trwa, ena lot riwayat mansionn qari, enn mansionn alim. Kat dimoun. Kat dimoun vinn devan Allah, zot fer ibadat, boukou ibadat zot fer. Sakenn dan so fason. Allah dir, vinn enn kout, vinn devan mwa. Ki to'nn fer, hein? Ki faver mo'nn fer lor twa? Ale dir mwa ki faver mo'nn fer lor twa. Allah deza kone li. Li dir, o Allah, to'nn donn mwa enn zoli lavwa. To'nn donn mwa enn zoli lavwa. Be mo'nn lir pou fer twa plezir. Vini lot la la. Ki faver mo'nn fer lor twa? O Allah, to'nn donn mwa konesans. Ebe, sa kantite konesans to'nn donn mwa la, mo'nn propaz larelizion pou dimoun gagn lakonesans. Vini lot la, trwaziem. Twa, ki faver mo'nn fer lor twa? O Allah, to'nn donn mwa boukou larzan, to'nn donn mwa boukou larises. Mo'nn depans, mo'nn donn dimoun lasarite, mo'nn donn dimoun kado, mo'nn donn zakat, mo'nn finans dawa, mo'nn fer sa. Katriem la vini. Twa, ki faver mo'nn fer lor twa? Ya Allah, to'nn donn mwa lafors. To'nn donn mwa labravour. Be, kan ti ena jihad, mo'nn partisip dan jihad, mo'nn lager. Mo'nn lager dan jihad pou fer to din prevalwar ziska mo'nn shahid. Tou le kat, Allah get zot. Dir, kadhabt, to enn manter. To enn manter. To pa'nn lir akoz pou fer mwa plezir, twa. To pa'nn propaz larelizion pou fer mwa plezir, twa. To pa'nn donn lasarite pou fer mwa plezir, twa. E to pa'nn shahid pou fer mwa plezir, twa. To'nn lir Koran pou dimoun dir twa qari, to lavwa zoli. Wa qad qil, dimoun inn dir. Me selman mwa pena nanye. To pa gagn nanye ar mwa zordi. Twa, to'nn propaz lakonesans, to ti kontan dimoun dir, sa enn computer sa, sa enn terib, sa enn dokter, spesialis, mufti sa. Dimoun inn dir. Dimoun inn dir. Me selman kot mwa pena nanye rekonpans. Twa, wi, larzan mo'nn donn twa, me selman to pa'nn donn lasarite pou mwa. To ti kontan dimoun dir twa zenere. To ti kontan dimoun dir, "E, sa so leker dan lame sa, so lame larz. Li kapav mor san manze pou donn twa manze." To ti kontan tann sa. To ti pe gagn frison kan dimoun dir twa zenere. Dimoun inn dir. Me selman kot mwa pena nanye. Twa mujahid, non, zame to'nn lager pou fer mwa plezir. To'nn al mor dan lager, to'nn mor, me selman zame to lintansion sete mor pou fer mwa plezir. To ti kontan, twa, dimoun dir, a sak fwa jihad, e, sa enn gran gerye sa. Sa enn gran konbatan sa. Dimoun ti dir. To nom ti ekrir dan listwar. Me selman kot mwa pena. Allah dir anz, fwet zot dan lanfer. Pran zot, fwet zot dan lanfer. Kisannla sa? Selwi ki'nn zwe lekours sa? Selwi ki'nn fer zina? Selwi ki'nn droge? Soular la sa? Non. Dimoun dan din la sa. Savedir, frer an Islam e ser an Islam, shaytan, Avan ou fer enn aksion, li detrir ou avek de kiksoz prinsipalman. Li detrir ou lintansion. Li fer ou santi ou spesial devan Allah, oubien li fer ou swaf konsiderasion dimoun, swaf eloz dimoun. Kouma ou rant dan sa piez la, ou ibadat zero, li fini, fini gate. Me si li pa'nn gagn ou, ou'nn resi tini avan fer ibadat, non, mo pe fer sa ibadat la pou Allah, sa, aoudhu billah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ou koumans fer ibadat, ou koumans fer salat, ou koumans fer salat, ou koumans lir Koran, ou dan Hajj. Avan Hajj, ou ti pe koumans gonfle, Haji, 200 000 roupi ou pe depanse, ou'nn resi konbat shaytan. La ou pe al fer Hajj, la ou pe fer salat, la ou pe lir Koran, la ou pe al donn zakat, ou pe al donn sadaqa. Shaytan pa pou kit ou li. Shaytan, li pa kit enn dimoun enn pous. Li pa'nn gagn ou la, dan 5 minit, li pou re-atak ou ankor. Apre 10 minit, li pou re-atak ou ankor. Bout an bout, ziska ou dernie moman, shaytan, li pa pou kit ou. Ziska ou dernie moman la, kot sa? Kan ou rouh pre pou sorti, ziska la, shaytan pou atak ou. Shaytan, li pa perdi lespwar, li pa dekouraze li. Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullahu ta'ala, enn gran imam, li dan sakarat. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa dir, "Laqqinu mawtakum la ilaha illallah." Dir zot bann dimoun ki pe dan sakarat, dir zot, dir la ilaha illallah. Alor, bann zelev de sa imam la pe dir, "Imam, dir la ilaha illallah." Imam la dir, "Non, non, non, non." Dimoun panike, ki pe arive la? Pe gagn traka, imam, gran dimoun, dimoun pie, savan, pli gran savan dan so lepok, li pe dir non. Kan li'nn gagn konesans ankor, kan li'nn regagn so konesans, bann la dir, "Imam, ou pe refiz dir kalima la ilaha illallah." Li dir, "Non. De shaytan finn vinn ver mwa, enn pe dir mwa, kit larelizion Islam, vinn kretien. Mo pe dir li, non. Lot la pe dir mwa, kit larelizion Islam, vinn Yahoud. Mo pe dir li, non." Ziska la, frer an Islam, ser an Islam, si Allah pa protez nou, ziska laba, shaytan pou tant nou. Ziska laba, nou kapav perdi nou iman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ena dimoun ki res ant li avek Jannat enn pa, enn koude, so dernie aksion, li fer Allah ankoler, li rant dan lanfer. Ena dimoun ki ant li ek lanfer res enn ti bout, li fer enn bon aksion, li rant dan Jannat. Toulede lexanp nou'nn trouve, frer an Islam. Ena dimoun depi so zenn laz, li fer sink fwa namaz. Ziska laz 70 bann ane. Sa dir, mo'nn fatige, mo'nn tro boukou, sa kantite namaz la, mo'nn fatige fer namaz, mwa. Mo'nn ase fer namaz aster. Dernie ler, li kit namaz. Latet tou bon. Li aret fer namaz. Kifer ou pa fer namaz bay intel? E, mo'nn fatige, sa kantite namaz la, ase aster. Arive dernie ler, shaytan trap nou. Kouma arive dernie ler, Allah fer raham lor nou. Enn bay 73 an, dan so zenn, li'nn konn enn sel aktivite li. Ki ou aktivite bay? Kontan lapes. Ki ou aktivite? Kontan zwe boul. Ki aktivite? Kontan zwe karom. Lot la kontan zwe sa. Li so aktivite, kontan get madam danse. Samem so pasion. Li pa res Moris li, Morisien. Li travay dan enn plas, li kokin lor, li triange par gram. Apre li vann li, li gagn enn som larzan, ki li fer, kouma li gagn vakans, li kit so pei, li al dan Lenn, li al zet paisa lor madam danse, kouma dan fim. Tire zete, sa so pasion. Pa koz namaz, pandan tou sa letan la, li'nn viv kouma enn deregle mem li. Enn zour, so neve dir li, "Tchatcha, mo pe al sot dan sa pei la, mo pe al Moris, me mo pou pas Larabi, mo fer oumra, apre mo desann Moris." "Non, non, mwa." "Abe nou ale." Tchatcha pe al promne li. Li'nn pas Madina, li'nn fer so vilin Madina, mo'nn zwenn sa tchatcha la Madina, move dezord, enn vakabon dernie degre. E li konn arab tou, li ti dan larme. Li zoure an arab, li zour arab, Li konn bann dialog an arab indesan. Pa kapav fer li zwenn personn. Sitan inn detourne, inn detourne net. Ziska ki inn ariv ler pou al Makka. Inn montre li kouma met oumra avek so, li pe badine mem. Ziska inn amenn li fer oumra, kouma li debout devan Kaaba Sharif, li koumans tranble. Li koumans tranble, larm inn koumans koule. Li'nn sanze, apre enn semenn, li'nn al so pei, li'nn retourn, li'nn vinn Moris, li'nn al so pei, li'nn fer enn mousalla, enn ti masjid, apre li'nn mor. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekiper sa ki li anvi, li pini sa ki li anvi. Savedir Shaitan, li la ziska o dernie moman. Shaitan, li pa inpasian, li. Li pa'nn gagn ou, li pou gagn ou pandan ou salat. Pandan ou salat. Komie dimoun inn vini, inn fini amenn lalit? Non, mo'nn vinn pou fer ibadat Allah. Pa gagn traka dimoun, mwa. Ki dimoun pou dir, mwa, mo pe fer sa pou Allah. Astaghfirullah, a'udhu billah. Me selman kan li dir, kouma li dir Allahu Akbar, imam dir Allahu Akbar, dir Allahu Akbar, li'nn fini al Lafrans, Lalzeri, Larabi Saoudit, dan bazar santral, li'nn fini pans so maryaz, li'nn fini pans so tifi, li'nn fini tou. Kan li'nn retourn lor later, kan imam dir, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," la, ala li retourne. Bay akote la dir, "Bay, imam inn lir enn zoli soura premie la." Ki soura inn lir? Li pa ti la, li'nn fonn. Sa apel sa ghaflat. Ghaflat. Shaitan, li pran ou, li ale. Li pran ou, li ale, ki ou'nn gagn dan ibadat? Salat la, li vinn enn malediksion kont ou. Ou'nn detrir sa salat. Ou pa'nn gagn nanye dan salat. Li'nn fini pran ou, ou'nn ale, li'nn gat ou salat alinteryer. Anmemtan, li kapav reamenn sa lostantasion, riya. Sirtou si pandan salat ou pe fer sa, dimoun pe trouv ou, la osi li detrir ou. Me ghaflat, se enn gro zarm de Shaitan. Morisien inn al fer Hajj, Haji Morisien. Sa bann Haji spesial sa. Haji Morisien, pli spesial ki zot pena sa. Li pou al fer Hajj, kan li'nn rant dan Hajj, li'nn depans 200 000. So madam inn depans 200 000. So tifi inn depans 200 000, 600 000 roupi. Pa pe kont pocket money nanye la. Kan li'nn al fer kala, kalou avek tifi, inn al Hajj, alhamdulillah. Sinser, met zot linz prop, bien sonn, kontan, fer takbir, fer ihram, fini rant dan Hajj. Dan Makka, Alzerien, Tirk, Iranien, Indonezien, Afrikin, tou kote, hein, kot bann Haji la ete? Sa ki'nn al fer Hajj kone kot sa bann Haji la ete. Tou dan Haram Sharif. Haram Sharif inn fini plin tou. Dimoun andeor, lor sime. Kala kalou kote? Morisien. Morisien, ou li kapav donn ou enn lalis bizoutri. Bizoutri la kot sorti? Sa ena la komie gram? Komie rial gram? Komie rial gram? Li'nn fer 7 zour, li finn anpant bizoutri gramatin tanto. Kifer? Parski ena enn lalis sa longer la. Kala, kalou, neve, nies, lot la la babi pou marye, lot la la sa, ena so lalis. Sakenn so larzan. Bel traka lor so latet. Lot la inn donn li lor pou sanze. Lot la bizin aste lalians. Lot la aste bag fiansay. Li ale mem so enn semenn, li'nn fini dan bizoutri. Shaitan ris li dan ghaflat, li'nn bliye ki li Haji. Li'nn vinn biznesmenn. Sa se Morisien, sa pa enn sa, hein? Lamazorite Morisien koumsa. Kan li'nn fini fer Hajj, li al Madina. Madina Nabawiya, Madina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou pe al fer salam. Bouskile pou al fer salam laba, lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann madam Tirk la, ou kapav gagn kout boutey plastik lor ou latet ar zot sa. Ou bouskil zot. Tou pe ale. Morisien, kala kalou kote? Aster shopping koumanse. Jilbab, hijab, bone, kalou intel bizin donn li enn bone, sa mousalli la bizin donn li enn miswak, lot la bizin donn li enn tabiz, lot la bizin donn li enn ti parfin. Li pou al magazin 2 rial, magazin 3 rial, pandan 7 zour, li fini zis dan fer shopping, parski so bann kamarad, so bann fami, bizin amenn enn ti zafer pou zot. Kan get li, kan li'nn retourne, kan li reflesi, ki li'nn vinn fer dan Haram, dan Makka pandan Hajj? Apart ki li finn zis sorti Mina, Arafat, Muzdalifa, leres zero ibadat, li pa'nn fer ibadat dan Hajj. Ghaflat. Shaytan kokin ou ibadat, li ale. Li ras ou ibadat, li ale. Ou pe lir Koran. Ou'nn fer sa lexperyans. Ou pe lir Soura Baqara. Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la rayba fih, wa idh qala rabbuka lil malaikati. Ou santi enn lavwa pe koz ar ou. Ou pe lir, rabbuka lil malaikati isjudu li Adam. Me selman kot ou'nn arive la? Ou'nn ariv kot ou mama ti ena enn problem. Ou pe pans lakaz. Ou pe kontign lir, ou pe trouv enn tel. Sey reflesi lor la. Ou pe lir ou, ou pe trouv lir la. Me selman anmemtan ou lespri parsielman li pa la. Li'nn al enn plas. Li pe okipe avek enn dimoun. Sirtou ou'nn gagn problem, sirtou ena enn problem dan lafami. Enn parti ou lespri al laba. Kiete sa? Shaytan sa. Shaytan pran ou lespri ale pou ki ou pa gagn sa kiksoz, sa barakat, sa tilawat. Parski tilawat amenn enn barakat dan ou lekor, li fer lefe lor ou lekor sa. Kan ou konsantre dan sa tilawat, li netway ou leker, li rafresi ou lekor, li donn ou soukoun, li donn ou trankilite, li donn ou trankilite latet, li soulaz ou bann traka. Sa se kiksoz ki ibadat fer, me kan ou lespri inn ale, ou lespri pa la, ou pe lir, me selman ou lespri pa la, ou pa gagn nanye. Li pa fer lefe. Shaytan, li detrir ou ibadat dan ibadat la mem. Li fer ou pans lezot kiksoz. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena enn shaytan, hadis Muslim, ki li, li vinn zis dan swalat. Li vinn zis dan swalat. Ou'nn fer Allahu Akbar, ou pe lir, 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 li vinn dir, "Ey, selman sa ki to bofrer inn dir la pa bon, hein? Sa ki to belmer inn koz ar twa, fason li'nn koz ar twa la, fason li'nn azir anver twa, selman li'nn azir avek so lot zann. Pa bon, hein?" Li vinn fer ou pans sa, pans sa, pans sa, ziska ki ou pa kone mem ki ou'nn lir dan swalat. E ou pa kone mem komie rakat inn arive. Si ou ti deryer imam, si ou pa ti deryer imam, ou pa ti pou kone mem ki'nn arive. Sa se travay shaytan. Li detrir ou bann aksion pandan swalat. Me si li pa'nn gagn ou pandan swalat osi, si la, pandan swalat osi, li pa'nn resi gagn ou, ou'nn resi tini. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ou dan swalat, shaytan pe fatig ou, pe fatig ou, ou vir kote gos, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, vir kote gos, kras trwa fwa. Kras trwa fwa. Donk, ou'nn fer sa, ou'nn protez ou kont shaytan. Lerla ki arive, shaytan, li'nn perdi deziem batay, me non, lager pa ankor fini. Apre swalat, apre enn ibadat, apre enn bon aksion, shaytan pou vinn detrir sa aksion la, aster. Kouma shaytan detrir sa aksion la? Parey ankor, ghurur. Li fer ou santi, kouma nou finn dir ankor, santi ou espesial. Li fer ou santi ou espesial. Li fer ou santi ou vreman la, Allah dwa ou kiksoz la, parski ou enn bon dimoun. Me Allah, Rasoulullah sa montre nou pou kas sa, kas sa lorgey. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma a'inni ala dhikrik. Mo rapel momem, o Allah, sa ibadat ki mo'nn fer la, se twa ki'nn ed mwa. La hawla wa la quwwata illa billah. Pena nanye ki kapav bouze dan sa lemond exsepte par permision d'Allah. Mo pe rapel mwa, sa ibadat la, Allah ki'nn fer mwa fer sa. Avek led Allah sa. Pa momem, shaytan ti pou fini pran mwa ale. Se Allah ki'nn fer mwa leve namaz fajar. Se Allah ki'nn fer mwa tir larzan depi dan mo pos. Se Allah ki'nn donn mwa kouraz. Se Allah ki'nn donn mwa lasante. Se Allah, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Sa se enn de bann zarm shaytan apre enn ibadat. Oubien, sirtou si ou finn depans dan le semin d'Allah, ou finn donn enn frer enn larzan kado, oubien enn larzan prete, oubien ou finn soutenir enn fami, ou'nn soutenir so zanfan, ou'nn fer ledikasion so zanfan. Zordi so zanfan inn resi pas so HSC, ou'nn soutenir li, ou'nn fer li fer liniversite, li'nn resi gagn travay. Aster, alhamdulillah, zot pe kapav pran zot responsabilite. Sa garson la, aster pe soutenir so mama, papa. Enn zour, ou'nn gagn krose ar li. Enn zour, ou'nn gagn problem ek fami la, ek papa la. To koz boukou, e ki ti koz boukou. Alhamdulillah, ou pe dir ek dimoun, alhamdulillah, mwa ki'nn avoy so zanfan lekol. Zordi li fer engra anver mwa. Zordi li mank mwa respe. Zordi li koz koumsa. Zordi li azir koumsa ar mwa. Mwa pa ti ena manze, mo'nn donn li. Tou grander pou Allah, get kouma Shaitan anbelir nou la. Fer nou met Allah tou dan zalog la. Tou grander pou Allah, me selman kan li pa ti ena manze, li vinn get mwa, mwa mo'nn donn li. Alhamdulillah, Allah rekonpans mwa. Me selman ki ou pe fer la? يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, لا تبطلوا صدقاتكم, napa anil zot bann bon aksion بالمن, par fer regardan. Ou fer dimoun la santi li ki ou ki'nn fer pou li, pa fer sa. والأذى, napa denigre dimoun ki to pe koz boukou, to pa ti ena savat, mwa ki'nn donn twa savat. To pa ti ena sa, mwa ki'nn donn twa sa. To pa ti ena manze, mwa ki'nn donn twa manze. Swa ki ou fer li ditor par imilie li, swa ki ou montre li ki li bizin dwa ou enn rekonesans. يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, لا تبطلوا صدقاتكم, napa anil zot bann bon aksion, بالمن والأذى, par fer regardan, par flat oumem, pou fer li santi li ba, oubien par agres li, par fer li santi li imilie, parski ou ki finn fer sa pou li, pa fer sa. Ou aksion vinn zero. Zero devan Allah. Fodre pa fer sa. Shaitan, li la pou sa, li. Shaitan, li la pou sa. Akoz sa ki ou trouv boukou dimoun, kouma li sorti masjid, li ti enn soular, li ti enn droger. Allah inn fer raham lor li, li'nn koumans fer sink fwa salat. Allah inn fer raham lor li, li'nn koumans met parda, hijab. Lontan ti pe mars ek mini-zip, lontan namaz pa ti pe fer. Allah inn fer faver lor twa. Aster kan ou tann li koze sa, sa bann jahil, sa bann bidati, be, to'nn santi to spesial la? Savedir, depi kan ki Allah inn donn twa permi jannat? Aster la, li get lezot anba. Li bliye kot li ti ete, li ti soular, droger, prizonie. Ena ti prizonie tou. Ena ti pe dormi ek sereng dan lame. Kan ou tann zot koze, be Jibril mem, koumadir, gagn traka, e Jibril kapav dir, "Mo krwar li pli siperyer ki mwa sa." Sitan spesial, sa bann bidati, sa bann moushrik, sa bann hizbi, sa bann egare, sa bann sa. Be twa, kot, kan to ti sorti dan vant to mama, to ti dir la ilaha illallah, to ti koumans lir Koran la mem? Kouma zordi to fer sa? Lavi li long. Sa ki dimoun pa kone, lavi li long, ena ankor pou viv. Lavi ena bann o e bann ba. Lavi li kouma enn larou. To ti enn dernie soular, to ti enn prizonie, Allah inn fer pitie lor twa, inn fer twa vinn enn dimoun, alhamdulillah, to pe pratik sink fwa salat zordi. To ti enn dimoun namaz to pa ti pe fer, to ti enn dimoun to ti pe met zip kourt, to ti marse, Allah inn fer twa met jilbab, hijab, tou grander pou Allah. Ki to sipoze fer? To sipoze gagn per, "O Allah, mo remersi twa, Allah, tini mwa, gard mwa lor la. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا." O Allah, napa egar mwa apre ki to'nn gid mwa, napa egar mo leker. Donn mwa enn mizerikord de to par. Kifer? Parski ena boukou dimoun, kan Allah inn donn zot, Allah inn trouv zot, zot inn fer Allah ankoler, Allah repran. Komie dimoun ti bann dimoun traver, Allah inn gid zot, me selman zot pa finn donn Allah satisfaksion, Allah inn remet zot dan legarman. Komie koumsa? Komie ki ti pe mars ni, inn met jilbab, hijab, li'nn vinn vantar, Allah inn ras so jilbab ankor. Inn zet li deor. Komie dimoun ti bann dimoun prizonie, droger, delinkan, Allah inn fer pitie lor li, inn retourn li ver lobeisans Allah, me li finn vinn gourour, li finn vinn mutakabbir, li finn vinn arogan, li koumans fer dimoun santi zot leker, fer zot leker fermal, santi zot ba, Allah ras so iman. Komie dimoun Allah inn ras zot iman, nepli krwar dan Allah? Ena profeser arab, frer an islam, kiksoz la pa badine sa. Ena enn dimoun mo konn li, koz arab, pandan ki dimoun pa ti kone ki apel arab. Dimoun pa ti konn arab, bann premie dimoun ki aprann arab dan Lil Moris. Aster, Bhai Parwez, rahimahullah ta'ala, koumans donn leson. Bhai frer Yasin Ladou koumans donn leson. La ou trouv dan lezane 80, dimoun pe koumans aprann arab. Bann premie group pe aprann arab. Koz arab, pe konpoz Form 5 arab, met hijab, jilbab, met niqab. Eski li ti panse enn zour, eski ou ti panse enn zour ki mo ti panse enn zour, mwa, kan mo ti pe get zot, mo pa konn nanye, mwa. Haza, hazi, mo pa kone. Nanye mo pa kone kan mo ti pe get zot. Mo ti panse enn zour ki mo pou trouv sa madam la avek enn zip, avek enn debarder ki kouver koumsa, so souvetman pe paret. Kouma inn ariv sa? Parski Allah li done, li pran. لئن شكرتم لأزيدنكم. Si ou montre ou rekonesan, Allah pou ogmant so faver lor ou. ولئن كفرتم, me si ou montre ou ingra, إن عذابي لشديد, pinision Allah li sever. Allah li ras so faver avek ou. Zame montre ou spesial vizavi enn lot. Zame montre ou siperyer vizavi enn lot. Wi, ou kapav lor le drwa semin, li kapav dan erer. Komie dimoun ti dan semin drwat, inn egare, lexanp mo'nn donn ou? Komie dimoun ti dan legarman, me Allah inn gagn pitie lor li, parski li ti dan legarman par linosans, li viktim. Zour Allah inn donn li hidayat, li finn vinn pli meyer ki twa. Komie koumsa ena? Li ti enn dernie dimoun. Zour Allah inn ouver so leker, inn desann din ladan, inn desann lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn vinn enn meyer dimoun. Sa osi ena. To pa konn to demin, lavi li tourne, komie dimoun dan din pou perdi din. Enn dimoun vinn ver mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou, Allah protez nou. Enn dimoun vinn ver mwa, inn aprann andeor, dan pei arab, aprann din. Aprann din, konn din. Enn zour li dan lapenn. Li dir mwa, Allah exis? Allah exis? Li koumans gagn dout ki Allah exis. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ou ena garanti, mo ena garanti, mwa. Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki finn trouv vizaz moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn viv avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Linn temwagn larevelasion finn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Linn trouv moudizat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kit din. Li kit din, li ale. Nou, nou ena garanti ki nou pou res lor iman? Nou ena garanti ki Allah, eski Allah inn donn nou garanti ki finn donn bann sahaba? Me selman Allah, sitan Allah Ghafour Rahim, Allah inn reamenn li. Allah inn reamenn li, inn rerant dan Lislam. Me nou, frer an Islam, nou ena garanti ki sahaba inn gagne? Nou ena sa kadar ki bann sahaba, ki nou ete nou, pou ki nou panse nou invilnerab, ki nou panse shaytan pa pou gagn nou? Non, toultan nou bizin res inb, res vizilan. إن الشيطان لكم عدو. Shaytan li enn lennmi pou nou. Li kone kouma li abord nou so latak. Sak dimoun li ena enn fason li atak nou. Swa li atak nou avek pese, swa li atak nou avek lostantasion, swa li fer ou santi spesial. Napa zame santi ou spesial. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn hadis pou kontanple lor la, frer an Islam. Personn pa pou rant dan Jannat par so aksion. Kifer ou fer larogans? Sa aksion ki pe amenn ou fer larogans. Sa thob ki pe amenn ou fer larogans. Sa jilbab ki pe amenn ou fer larogans. Sa ti bout konesans, tank ou pa ankor vinn fou, ou pe panse, ou pe fer gamann, ou pe fer gourour, larogans lor ti lintelizans. Tousala pena okenn valer devan Allah. Zis Allah anvi trouv ou fer zefor pou Allah fer pitie lor ou, se tou. Ya Rasoulallah, wala anta ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, mem pa twa ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, wala ana, mem pa mwa. Le ciel n'est pas à vendre. Konn sa dikton franse? Pa kapav aste paradi. إلا أن يتغمدني الله بفضل رحمته. Sof si Allah li, li anglob mwa de so faver. Lerla nou rant dan Jannat. Me kifer zordi insan, li viv, nou vinn viktim fasil de shaytan? Nou les nou avek enn ti bout ibadat ki nou fer, nou santi nou spesial. Avek enn ti bout din ki nou ena dan nou. Enn ti bout, vedir, de trwa soura ki nou aprann, de trwa din. Wi, remersie Allah. Montre twa inb. Montre twa lexanp. Swiv lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulallah, kifer twa, kifer to fatig twa, وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك. Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, kifer to pe fatig twa alor ki Allah inn pardonn twa? So madam sagrin, so madam so leker fer mal, kan li trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fajar inn pre, madam la inn leve, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so lipie inn anfle. Kifer so lipie inn anfle, linn bat boul? Kifer so lipie inn anfle, linn debout de rakat, trwa jouz? De rakat, trwa jouz. Ibn Abbas inn bizin kit swalat sove. De rakat. Napa demann konsernan bote sa ibadat. Napa demann konsernan so longer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lipie inn anfle. Ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, kifer? To pena okenn rezon pou fer koumsa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Afala akunu abdan shakura?" Eski mo pa montre mwa rekonesan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ena imilite, nou bann boufon kouma nou. Nou montre nou laro, nou vinn Iblis. Nou vinn Iblis avek de trwa ti zafer verminn ibadat ki nou fer. Fer atansion, frer an Islam. Tansion ki demin nou al gagn desepsion. "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Dir zot, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, eski mo inform zot bann ki finn perdan lor later? "Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Bann ki finn travay lor later, me selman zot gagn zero, alor ki zot ti pe panse zot pe kas enn gran pake. Zot ti pe panse zot terib. Zot fer bida, zot gagn zero. Zot fer aksion avek larogans, zot gagn zero. Zot santi zot spesial, an retour zot gagn zero. Eski se pa bann gran perdan sa? Ou fer tou sa ibadat, ou fer swalat, ou met zilbab, ou res dan lalimit Allah, me an retour ou gagn zero, ou gagn kout fwet dan lanfer avek Allah. Eski se pa enn khasarat? Kifer nou ariv enn kiksoz parey? Limilite, se sa mem sours de nou sikse, apre ki nou finn ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.